Kaluguran kung kapatad kang Kristo, pabie ku kekayu ing mayap a oras. Kareng mengalabas a aldo, kekatamung aranasan ing miyaliwang makalungkut a mangapalyari keng kekatamung bansa. Of course, mumuna ken, ya pin ing tungkul keng korupsyon karing proyektu na ning kekatang gobyernu. At kambe na niti, dinatang la pa reng mangasikan a ayun ampo pang bagyu na magdalang kasiran mu naman karing kekatang kapatad, lalung-lalu na king Cebu at Catanduanes. Kareni mengapalyaring deni, deng kai akakit tamu ta maibug tang masira lub, deng kai pati ing kekatang pag-asa miapektuan. Dapot gening pagmasusyan tamu ing kapiestan na ning Pasku, ing pangabait na ning Ginu. Ing Apung Ginu agkatan na katamu, kabang akakit ta ing mangapalyaring ini, dapat e ta baburen mitatakpan ing leguan na ning kekatang pangatau. Ing leguan na ning kekatang pangatau, na pepayaslagan na ning pangabait na busal tamu antimong tau, ning Anak ning Dios, ing Ginu tang Jesucristo, ing Anak nang Maria. Audan ku pu kekayu, na sana iting panaun na ning Pasku, maging pamikatagun ya kekatamu bang kanita pansinan tamu naman ing leguan na ning kekatang pangatau. E tamu paburen na ining karanasan a kekatamung King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Masayang Kapaskuan ngan pu kekayu. Masayang Kapaskuan mu naman pu. Pagmasusyan taya ing pangabait na ning Ginu tang Jesucristo kaniting aldo. Pasalamatan taya ing Ginu at anyawaran tamu ing magbusal yang tutu king pamibie-bie tamu. At ban kanita, maging tang karapat-dapat magmasusi karing banal a misteryo, ngeni tanggapan tamu ing palpikasala tamu, at ipanigapu tamu king Ginu ing patawaran ampon pasiknangan na katamu. Aminan ku king Dios a pamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da reng kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, makapagmulala ing pamaglalang mu king tau king wangis mu, at lalu namang pagmulalan ing pamanatbus mu kaya. Makapakiwangis kami sanang lalu at miyagum king kadiosan ning bugtung a Anak mu, ngening yang birian nang mekiwangis at mekiyagum king maluka ming pangatau, ya ing mabibie ampon mag-ari kagum mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Makayama yang tatangalan itang talapamalitang daratang daralan karing kabundukan. Magdalang mayap a balita, ing balita ning kapayapan, magdalang tula. Ipabalu na ing tagumpe, at sabian na king Sion, ing kekang Dios ari ya. Detang magbante king siudad, kukulisak la, kukulisak lang miyabe-yabe king tula ra. Akakit da karing sarili rang mata ing pamagbalik na ning Ginu king Sion. Mangulisak kayu king tula, miyabe-yabe kayung magkanta, ikong kakarinan a mengalasak ning Jerusalem. Pamatulanan ne ning Ginu ing balen na, linigtas na ne ing siudad na. Gamitan ning Ginu ing banal nang upaya, iligtas na la ring memalen na, at ing mabilug a yatu, iti akit na. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. King aldo iti, mibait ya ing anak. Aleluya. Yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. King aldo iti mibait ya Kristong Ginu, aleluya. Yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. King aldo iti mibait ya Kristong Ginu, aleluya. Yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. Karin Betlehem mibait ya ing talapangabus tamu. Jesus ing lagyu na ning talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. King aldo iti mibait ya Kristong Ginu. Aleluya, yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. Kang Maria, mibait ya ing talapangabus tamu. Jose, ibpa nang talaingat ning talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. King aldo iti mibait ya Kristong Ginu. Aleluya, yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. Karing pastul, pepakit ya ing talapangabus tamu. Kapayapan dela na ning talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. King aldo iti mibait ya Kristong Ginu. Aleluya, yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. Yatu salubungan me ing talapangabus tamu. King aldo kebaitan na ning talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. King aldo iti mibait ya Kristong Ginu. Aleluya, yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. King aldo iti mibait ya Kristong Ginu. Aleluya, yang talapangabus, yang talapangabus, yang talapangabus tamu. Aleluya, aleluya, aleluya. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Kanitang minuna king dakal at miyayaliwang paralan, migsalita ya ing Dios karing kekatamung pipumpunan king kapamilatan da ring propeta. Dapot kareting tauling aldo, migsalita ya kekatamu king kapamilatan ning keyang Anak. King kapamilatan na, lelangan ne ning Dios ing meto sikluban, at ing Anak ya ing tilduan nang talapagmana king sabla king kapupusan ning panaun. Ya ing maslag nang sala ning ligaya na ning Dios, uling ganap neng kawangis king keyang kadiosan. Ya ing mamantini king meto sikluban king kapamilatan ning mayupaya nang amanu. Ngening alinis na na la ring tau king dungis na ring karelang kasalanan, linukluk ya king dane nang wanan ning Dios a mayupayang tutu karin banua. Nung makananung ing lagyung binye ning Dios king Anak, lalagpus yang e palak king lagyu da ring angel, makanyan yang makapaygit e palak karela. Kapilan man e na pa sinabi ning Dios king kaninu man karing anghel, "Ika ing Anak ku, king aldo iti meging Ibpa mu ku." Ni e na naman sinabi king kaninu mang anghel, "Aku ing maging Ibpa na, at ya maging Anak ke." Antimu rin, inyang malapit na nyang itubud ning Dios keti king yatu ing keyang Anak a pangane, sinabi na, "Sukat deng samban ding sablang anghel na ning Dios." Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing metung a aldo banal, daratang ya kekatamu. Meko keni, ikong sablang bansa, at samban ye ing Ginu. King aldo iti, ing metung a maulang sulu, sinlag ya king yatu. Alleluia, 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 alleluia. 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 Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Juan. Ligaya keka, O Ginu. Bayu ya melalang ing yatu, atyu ne ing amanu. Ing amanu, kayagum na ne ning Dios, at nung nanu ya ing Dios, ing amanu, makanyan ya naman. Ibat pa king kamumulan, ing amanu, kayagum na ne ning Dios, at king kapamilatan ning amanu, lelangan ning Dios ing sablang bage. Nanu man ing melalang alang mepalyari nune mu king kapamilatan na. Atyu keya ing bie, at ing bie ya ing migdalang sala karing tau. Saslag ya ing sala king karalumduman, at e ne adaig ning karalumduman. Ing amanu ya ing tune sulu a daratang king yatu, ban munye sala karing sablang tau. Atyu ne ing amanu king yatu, dapot e ne akilala ning yatu, agyamang ing yatu lelangan ne ning Dios kapamilatan ning amanu. Dinatang ya king sarili nang balen, dapot sikwil de ring keyang kabalen. Makanyan man, karetang tinanggap at meniwala keya, pigkalub na ing karapatan maging anak no ning Dios. Meging anak no ning Dios, e king kapamilatan ning daya, o ning pamitan ning laman, o ning dapat ning tau. Ing Dios mismu ya ing Ibpa ra. Ing amanu, meging tau ya, at mekiagum ya kekatamu. Ikit mi ing keyang kamalan a mitmung lugud at katutuan, at kamalan a mangaintulid mung bukud king bugtung nang Anak ning Ibpa. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Merry Christmas pu kekongan. Paki-greet yu pu reng kasiping yu, Merry Christmas! Merry Christmas pu kekayu ngan. Palakpakan taya ing kekatang malugud a Ginu. Pagmasusyan taya pu ngening aldo ing Paskung pangabait na ning Ginu tamung Jesucristo. Ginu a mikatawan tau, ban kanita iligtas na katamu, ban kanita atbusan na katamu kareng kekatang kasalanan. Amanu a mikatawan tau, ibat pa king mumuna, bayu ngan melalang ing sabla, ngana pin king dimdam tang ebanghelyo, atyu ne, mabie ne, kayagum ning Ibpa at ning Banal a Espiritu. At kaniting aldo, mekibusal ya kekatamu, ban kanita, ibalik na katang pasibayu king Ibpa, a misan milaut ta kaya, pauli na ning kasalanan. Kasalanan a pasari na ning e kapamintuan king kaburian ning Dios. Ing gewa na ning minunang tau, beligtad na ngan ning amanung mikatawan tau. Disobedience, gewa na memintu ya king Dios. E wari makanyan ne man ing Apung Ginu. He turn, ne? Something bad, ne? A gewa tamung minuna, remedyuan na. Ban kanita, o yan, makapagbalik tang pasibayu kaya. Masaya tamu. Masaya kayu pu? Ali kayu manata. Masaya tamu. Dapat magsaya tamu. Uling, ing Ginu, kayabe taya. Paganakan na niting aldo mu naman, aliwa mu ing pamanatbus a pigtagumpe na ning Ginu para kekatamu. Nune, atyu ya, busal tamu, kayabe tayang pane. Aldo-aldo, nukarin ka man, atyu ya, pane meng kayabe ing Ginu. Buri yu pu ita? Buri ya pung pane kayabe ing Ginu. Deta mu reng bisa, dening keni kaya, ali e pu buring abing pane ing Ginu? Lupang e ko pa meka ginaldo, nya siguru tahimik kayu. Buri tayang pane kayabe ing Ginu. At makananu tang asabing pane tayang kayabe ing Ginu? Ha? Makananu mung asabing pane neng kayabe ning Ginu? Pane neng kayabe ing Ginu king metung a tau. Makananu yu pung asabi? Mumuna, nung biasa yang maili. Because our Lord is a God of joy. Nanu pu reng kasiping yu nung biasa lang maili? Okay. Titiman no man pung bagya-bagya, ne? Makananu pung pangabalu na ing metung a tau, pane neng, na ing Dios, pane neng abe ning metung a tau? Makananu pu? Nung pane yang Nung pane yang maganaka. Nung pane yang atin yang kayapan, pilubluban. Nanu pa, nung pane yang tapat karing gana-ganang gagawan na. Makananu mu pang abalu na tutu yang makabusal king metung a tau ing Apung Ginu? Nung e ya manlamang kalupa nang tau. Makananu mu pang abalung makabusal ya ing Ginu king pamibie-bie tamu? Nung biasa tang midadake karetang nanung atin tamu, lalu na kareng pakakalulu. O yan pala ing metung a sinyalis, ban kanita asabi tamung tutu pin, kayabe tayang pane ing Ginu. Uling daraptan tamu ing sablang depatan na. Uling gagawan tamu ing kaburian na ning Dios. Kaniti pung Kapaskuan, paburen yu pung idake yu karing aliwang tau ing tulang daralan na niting Pasku. E mu ngening aldo, e mu bukas, nune karing balang aldong miyabe-yabe at mitipun-tipun tamu. Kapamilatan na niti, asabi tamu pin, tutu yang megbusal kekatamu, miyagum kekatamu ing Dios. Uling maka-Dios ing balang dapat tamu. Buri yu pu ita? Awa. Talagang ila mu retang makiburi. Keni e ku balu nung banda keni, nung bisa la naman maging maka-Dios ing pamidapat-dapat da. Pasalamat tamu king Ginu. Uling e ya patugut mamie king grasya na kekatamu. Lalu na kaniting aldo, masayang aldo ning pangabait na ning Ginu tamung Jesucristo. Kalupa na pu ning sinabi nang Among Eloy na bengi, pagkanta ye pung happy birthday ing Ginu tamung Jesucristo. Bisa, buri yu ne pung pagkanta ngeni? O, maestro. Pagkanta taya pung happy birthday ing Ginu tang Jesucristo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Masayang kebaitan, masayang kebaitan, masaya, masaya. Masayang kebaitan. Mekad kanitang anak ya ing Ginung Jesucristo, alang dakal a mag-greet kaya neng birthday na. Ngeni, anting kapatad na, anak ning Dios, e tamu pu kakalingwan pasalamat kaya. At pane tamu sanang makalawe kaya. Ban kanita, pane tayang apakiapusan, at pane tang panandaman ing kayang presensya king pamibie-bie tamu. Pasibayu pu, masayang Kapaskuan ngan kekayu. At paburen yu pung pasibayu, paganaka ku kekayu, idake yu ing tulang daralan na niting panaun kareng kalupang tau. Merry Christmas pu kekongan. Talakad tamu pu, Ipasyag tamu pu ngeni ing kekatang kasalpantayanan, Credo in unum Deum. Salpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, alinalang king banua ampon king yatu. Sasalpantaya ku kang Jesucristo, Anak nang bugtung Ibpa, a Ginu tamu. Siklaud tamu pu. Talakad tamu pu. Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas a banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti ban mukum karing mabie at mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king kapatawaran da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete at king bie alang angga. Sasalpantaya ku. Amen. Ing Dios kayabe taya kang Jesus, kambe ning maragul a tula at kapanaligan. Manalangin tamu kang Jesus a Ginu tamu, at ngatang sumabi, Ginu, pakiramdaman mu kami. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing magmasusing mitmung tula king Pasku, pasalamat ta king Ginu. Para karing e manakit tula karing karelang pibale-bale kekaba ning Pasku, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing anak a matula ngeni, pasalamat ta king Ginu. Karing anak a manaya king karelang dake king kamulub at saya, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing sablang pamagmalasakit magdalang kapayapan king yatu, pasalamat ta king Ginu. Para karing bansang anggang ngeni milalaban, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para king kasalpantayanan a miyabie kekatamu, pasalamat ta king Ginu. Para king mas matinding kasalpantayanan a mitulak kekatamung munye lalung maragul a dake king bie tamu kang Jesus, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. Para karing kayanakan a makibalu kang Jesus at ating kapanaligan, pasalamat ta king Ginu. Para karing magalinlangan at e makibalu king karelang pupuntalan, manalangin ta king Ginu. Ginu, pakiramdaman mu kami. O Ginung Jesus, mananu na sanang ing mayap a balita a metung ka kekami, magdalang kapanaligan at tula karing dakal at tairanong lugud keka, a kapatad mi at Ginu mi, manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing daun tamu matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Tagapan ne sana ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri ampon ikaligaya ning lagyu na, king ikasaplala tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Dios a Ibpa mi, tanggapan me sanang matula iting ain a yampang mi keka kaniting masusing aldo, maging dalan ne sana ning lalu ming pangalapit keka, at magsilbi ya sanang panapse mi king ganap ming kapanyamban. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Itas yu la ring pusu yu. Makatas na la king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin, karapat-dapat ampon matulid, sukat ampon makakabus, ing purian ampon pasalamatan da ka, kapilan man ampon nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. King pamagmasusi mi kaniting banal a misteryo, paniwalan mi king pepakilala na ing e mayayakit a kadiosan, inyang kimkuman na ing mayayakit ming pangatau. Antimurin, ya a mibait bayu pa king sablang panaun, migmula yang pepasakup king mismung panaun, ban king pangatau na, isubli na king genapan ing sablang melalang, at ausan neng magbalik lalam ning pamag-ari mu, ing taung dinayu na keka ning kasalanan. Inya ngeni, kambe ring sablang anghel, parangalan ampon pasalamatan da ka, king mayubung pamagmasusi, ngami ngan pupuri. Ika pin ing banal, o Ibpa, at ing meto lelangan, matampan na kang pupurian, uling king kapamilatan ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, at king upaya ning Banal a Espiritu, pagkalaman mung bie ing sabla, layun pabanalan mu. Ala kang tuknang mititipun king banal a kapulungan mu, ban kanita, manibat king kayaslag ning aldo, angga king kayalbug na, ing dalise daun miyampang ya king ikaligaya ning lagyu mu. Uli nita, O Ginung Dios, kaniting aldo ning ligaya ampon kapayapan, pagmasusyan mi ya ing pangabait ning amanu mung mikatawan tau, layun magsaya king ing lugud mu at ganaka mu, linto ya busal mi. Inya ngening ngaming magpakumbabang manalangin, palukub ampon pabanal mu la king Espiritu mu, reting ain a darala ampon daraun mi keka, ban magawa lang katawan ampon daya ning Anak mu, Jesucristong Ginu mi, a menabilin kekami, king pagmasusyan mi la reting misteryo. Atatandanan mi pa, kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne ing tinape, dinuang ne kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, iti ya ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu pepasalamatan na ka at pinuri, dinuang ne kareng disipulu na, ngana: Kuanan ye iti, ikayu ngan, minum kayu kaniti, iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu ampon alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo dinatang ya at datang ya pa, ing Birhen Maria mibait ya. I Kristo dinatang ya at datang ya pa, at datang Inya ngening gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing makaligtas nang pamailasa ampon kamatayan ning Anak mu, ing maligayang pangasubli nang mebie, ing pamaitas na banua, layun makasadyang salubung king kadua nang panyatang, daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie ampon banal a sakripisyu. Balikdan meng mipnung pakalulu ing ain ning banal a kapulungan mu, at kilalanan me ing midaun king bie na, pauli ning sakripisyu ning kamatayan na, birian mu kaming misut keka. Pagkalam mu sana king ikaming mipasiknangan king katawan ampon daya ning Anak mu, ing mikapnuan kami king banal nang Espiritu, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na kami sanang maging metung mung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding banal mu, muna, kambe ning Nuan a Maria, kapilan man Birhen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing esposo na, kambe ring nuan a apostol at maligayang martir, at ding sablang banal, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasopan alang patanat king arapan mu. O Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, pasulungan na ing kapayapan ampon kaligtasan ding sabla king mabilug a yatu. Pasiknangan me sana king kasalpantayanan ampon lugud ing banal a kapulungan mu, a kasalukuyan maklakbe keti king yatu, kambe ning talasuyu mu, i Leo ing Papa mi, i Florentino ing Obispo mi, Pasiano kekaming Obispo Emerito, ding sablang obispo, ding sablang pari, lalu na i Among Elo ing kekaming kura paroko, at ding sablang susuyu king banal a kapulungan mu, at ding sablang taung pepayatbus mu king Anak mu. O mapamakalulung Ibpa, pakiramdaman mu ing panalangin niting pamilyang pinulung mung talakad arapan mu. Pakaluluan mu la ngan, pakaluluan mu la mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut, ding kapatad ming meyangu na bie, at ding sablang keka mematula ampon memuna keti king yatu. Malugud mu la sanang tanggapan king kayarian mu, a nung nukarin kami manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na, pagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at keya. O Dios, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Aleluya, amen. Ngeni anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa tamu, karing amanung tiru na ning Ginu tamung Jesucristo. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan ampon pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi, i Jesucristo. O Dios a Ibpa mi, ing Ginu ming Jesucristo, sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu, layun meng pamayapan ampon pisanmetungan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ngeni, yampang tamu king balang metung ing waga ning kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Venite, adoremus. Kapayapan keti king yatu. Venite, adoremus. Maria, Maria, San Joseph, San Joseph, ilalabangan ilang abena. Karing pusu ta, mibabait ya. Venite, adoremus. Ing pusu tamu, lalabangan la. Kaparang tau, kaluban ya. Maria, Maria, San Joseph, San Joseph, ilalabangan ilang abena. Manalangin tamu. O Ibpang mapamakalulu, Ikaming magmasusi king aldo nang pangabait ning Talapagligtas ning meto ketawan, kamtan mi sana mismu kaya ing ablas ning bie alang angga, anti ning ya mu rin ing pepasari king pangabait ming miyuman king dibinung bie mu, ya ing mabibie ampon magari manggaman king alang angga. Amen. Mapilan a kapabaluan pu, bukas, ala ta pa mu pung misa. Mag-resume la pu reng misa tamu, December 27, alas 5:30 ning gatpanapun, anting kapagsadian para king kekatang kafiestan king daratang pung December 30. December 27, December 28, December 29, alas 5:30 la pu ring kekatang misa, triduum, para pin pu king fiesta. At king kafiesta na pung Puntiago, king December 30, mag-umpisa pung alas 4 ning ganingaldo, atin tanang misa, alas 6 ning abak, alas 8 ning abak, alas 10 ning abak, alas 12:30 ning ugtung aldo, kaybat pu alas 4 ning gatpanapun at alas 5:30 ning gatpanapun. Makanyan mu naman ing misa tamu pu king December 31, keti king parokya, alas 8 ne pu ning bengi. At itang January 1, anting solemnidad nang Maria Indu na ning Dios, alas 8 ne pu ning abak. Kaybat pu, reng anak, e la pa mu pu mamako, reng anak atyu keng lual, lungub la, mamie la pu kanung candy, deng kekatang Betis Fiesta Committee 2025, mamie la pung candy, ampong mamie lang candy pa mu rin. Ne pu. O, ita pu i Santa Claus. O, Santa Claus, atyu ya ketang gilid. O, deng anak pu, ne, pasibayu, e la pa mu pu mamako, dinan da kayu pung candy. Ampong candy. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iduku yu la ngeni ring buntuk yu at manigapu king bendisyun ning Dios. Ing Dios ning alang anggang kayapan, a mipawi king dalumdum keti king yatu, king kapamilatan ning pamikatawan nang tau ning bugtung a Anak na, at minie kalinangan kaniting aldo, king kapamilatan ning maligayang pangabait na, itabi na naman sa kekayu ing dalumdum a pasari ning kasalanan, at aslagan na la ring pusu yu kareng mialiwang dapat kabanalan manggaman kapilan. Amen. Ngening iyang birian nang ipamalita ning anghel karing pastul, ing maragul a tulang daralan ning makaligtas nang pangabait ning bugtung a Anak na, kapnuan na la naman sana king tula ring pusu yu, at gawan na kayu sanang matampang talapamalita ning mayap nang balita manggaman kapilan. Amen. Ngening iya, piyagum na ing kadiosan a ila ning pangatau tamu, king pamikatawan nang tau ning bugtung a Anak na, katmuan na kayu naman sana king kapayapan na at mayap a pilubluban, at papalyarian na kayung miyagum king maligayang balayan na karin banua angga king alang angga. Amen. At bendisyunan na kayu ngan ning mayupayang Dios, kambe ring kekayung familia, ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume tana king lugud at kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios. Merry Christmas pu kekongan. Pasibayu pu, mayap a Pasku pu kekatamu ngan pu. Ikami pu king Betis Fiesta Committee, buri da kayu pung kumbiran karing anggang aktibidades tamu pu, ne pu. Magumpisa ya pu potang bengi ing kekatamu pung Gaudencio Cup 2025 Season 2 Championship between Barangay Santa Ursula and Barangay San Nicolas. Bukas abak pu, kukumbiran da kayu rin king kekatamung kuraldal kang Apung Tiago, magumpisang alas 7 ning abak. Mikit-ikit tamu pu karing king bisitas na ning San Miguel at king San Juan Bautista. Nung nukarin kayu pu malapit, karin na kayu mu pu munta, then misalubung tamu pu keni king pisamban para king kekatamung pamagpuge at basahan, ne pu. Then, ding anggang kekatamu pung kabalen, menibatan karing miyayaliwang lugar, kukumbiran da kayu pu na tuma-